Voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu TBC-A min chhang hrâm rawh ti hlasakha Perhdan kan en don ni a hla hi standard key chu G nia a hniam a D minor a E minor a sang a C ma se G hi minol puitan a san awangin D in karon soi fi adon ni chuan a hniam a chuan A kan hmang thunga minor a B minor hi bar chord a per harsa ti kanum chuan ti kan perang kuzung chalin first string second fret a kan hmetanga kuzung la in second string third fret a chuan kuzung u in fourth fret fourth string a kuzung te in fourth fret third string a kha a shrui li na changin kan strum tham a shrui pahni kan hmet tel lawanga ti khan ka B minor aniang hetia hmet kher lo khan ka ol sam danin B minor kha chuan a sanga G kan hmangang tai chuan chuan he hla hi a hlar vak lo ani wangin a chord progression poya tam lowa a hmasa zawka chuan a verse le a chorus karon soyanga masa chuan a verse karon soi don ni a verse le chorus an chord progression pakhat ve kan nei don ni a verse chuan D A B minor G A D khami kha kan repeat anga bul chain kan repeat leang D a kan top nuwa khan D a bok kan kwal lenga angai ten kan kal le don ni tian a verse chu kalang chuan kan strum dan tur chu down up kha kan mangang down up kha down up kan ti zawa down up ti khan kan zoom zelang down up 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 down ti khana kal don ni a strum dan po kha har lawa chord progression po kha har law chuan the first verse karon sa chuak chinanga uluk don ni lo ngai thadon ni shipui lo om leng wangin mo khwa vel dam lo me ke ngui ruai khwa tin kher tin thapangin o kan rume tikha na verse chu kalang down up khami strumming pattern mangkhan a thla khun vel kha chu a chord ange lyrics nen karon dan en khan lo en mil mai don ne chuan a verse chu kha na chorus a kan lutanga chorus a po hen chord progression pakhat chau kan nei lenga chu A G D kha voili kan kwal don ni tian kan strum dan tur po kha down up down up down up down up down up down up zo khan down up kan zom le zelang khan kan kal le don ni tiana kal don ni voili kan kolang eng chen nge mo ni zel do lalpa voili kwal na pian zai rel ti tola atok lo mi voi thum kwal na imi ta chong trai na hi chhang don to em le lalpa voi li kwal na imi ten nilam kan ron hoi min chhang sham ro chuan a first verse le second verse hi a ka sa chhuwa ka nga uluk don lo ngai thladon nya thiam ngai tum khan shipui lo om leng wangin mo khwa vel dam lo me ke ngui ruai khwa tin kher tin thapangin o kan rume eng chen nge mo ni zel do lalpa kian zai rel tir tola atok lo mi imi ta chong trai na hi chhang don to em le lalpa imi ten nilam kan lo hoi min chhang sham ro shipui wang hin na tin chung tin kan in khar khi pe biak bukin thiang lim meu po
lụa lum ngamin kan nom lâu anh chân nghe mô ni zel do lalpa kian zai rel tir tola tok lomi imi ta trong trai na hi chhang don to em le lalpa imi ten nilam kan lo hoi in chang sham ro chuan khami second verse kan sak zo khan third verse le fourth verse lo lenga khami ka kan sa chuak lenga chon chorus aron lenga chorus zo kha na hi lo le don ni imi ten ban pharin kan awache tikha a chorus a chord progression kan man thau a g d ti han voi khat kan kol le mai don ni thil harom lo ni ole khati jong kha tun tuma guitar lesson kan zir thai chu ni sela heka video chai tia hlawkpui na lo nei ni chuan khongen mi lo like in mi lo subscribe be don ni guitar lesson le peka kan in hule cheu don ni